E haere ana rātou ki te whakataetae waka ama nui rawa o te ao ki Hawaii. Hei te rā nei wehe atu ai ngā tauira Māori o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau ki te hāpai ake i te mana o Aotearoa i roto i te pakanga ki ngā whakaihuwaka o te ao. Me te aha he tungāne tuahine kei waenganui i taua rōpū. I kōrero rāua ki a Pere Wihongi. Poua ana te hoe, te hoe nā wai? Te hoe nā ngā tauira Māori o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau ki Hawaii. Kāre anō kia rongo i te hīkaka ki roto i au, engari me kī nō mātou ki, like, nō mātou katoa te maringanui kua whiwhi i tēnei hōnore. Āe, i eke tuatahi te kapa nei i roto i te whakataetae waka ama nui a te whare wānanga. I hoe ngā kiromita 29 mai te whanga o Tāmaki ki Rangitoto. Piki ake te maunga katahi ka heke ka hoki anō. Ko te tīma Wikitōria ka hīkaka i tētahi haerenga utu kore ki Hawaii. Te raumati, ā, te mea i te whakangungu mātou i roto i te makariri nei, hōtoke ki konei, a raumati ki reira. A kāti o te tokorua i te tira haere, he tungāne tuahine nō te whānau Ormsby. Ko tētehi atu o ngā mea whakahīkaka ana i taku ngākau, ko te haere tahi me, me te tīma nei, taku tuahine. Te tuahine i whakarewaina te rāwhara mōna. Ehara i te hononga noa nei, heoi he māramatanga i waenga rahi i a rāua, otirā te tira whānui. Kare te tino uaua i te mea he tino toki ia ki ana mahi, you know, roa te wā ia e mahi hoe waka. Kei a ia te mātauranga, ko ahau noa iho tēnei e whai ana i a ia. The thing with I see with this team is really they really work as sisters and brothers, the whole lot of them. And that's, that's why I think it's been easier, um, easy to, to coach them. Tokorua anō ngā kapa hoe nō whare wānanga kē, arā hoki te pae tawhiti e tūpono ana, ka whakamaua kia tina. Ko te tikanga kei te riri mātou. Well, ko te tino whāinga kia, kia wepua i ērā atu whare wānanga. Ka ngana mātou, ā, ka tae atu mātou ki reira ki te tautoko i te kaupapa, ā, me te manako ka eke ai tātou. Hei te rangi tonu nei huri te kei a te tira ki Hawaii mō ngā whakataetae whakamaumahara i a Kuini Liliuokalani, arā te whakataetae hoe waka nui rawa o te ao. Pere Wihongi Te Karere.